Varau laga tiko vei keda na ikarua ni qaqa ni sere. Eda mai sarava tiko na meke. Sa tekivu me bulibuli ka na yaloda ena noda lako vakavoleka vua na Kalou. Vuravura eda tiko kina e sega ni vuravura balavu. Dua na vuravura lekaleka. Sega tale ga ni vuravura ni tiko. Kaya tiko o Paula, keu sa qarava na Kalou me yaga ga kina vei au na bula oqo, au sa na tamata vakaloloma sara ga o yau. Na inaki ni noda mai qarava na Kalou, baleta ni da na lesu tale yani ki vua na Kalou. Ena vakatau vei iko na draki ni nomu lesu. Dua na tamata vutuniyau e vola ena iVola Tabu. Na nona ilakolako lesu sa ilakolako mosi sara ga. Qai lai tagica o koya na qaqalo ni liga i Lasarusa, me rawa ni vakabatabatataka na yamena ena wai. Sa sega ni rawa baleta na Kalou se nomu Kalou ga ni o se bula tiko. Karua ni qaqa ni sere me laga vei keda. Au sa mai waraka na nona lesu mai. Na veigauna kece me vakavulica na yalomu kei na nomu vakasama, mo waraka tiko na lesu vakarua mai ni Gone Turaga o Jisu. Na marama ni Sunemi e talanoataki tiko ena iKarua ni Tui wase 4. E dua na marama vutuniyau. Dua na marama dauloloma. Dua na marama e kauwai ena tavali ni tamata ena mata ni nona vale. Vakani ira, vakacegui ira. Qai dua na siga sa tavali e matana o Ilaisa na tamata ni Kalou. Vakani rau kei Kesai. Na veigauna e rau takoso i kea, e rau vakila na loloma ni marama oqo. Dua na siga sa qai kauwai kina na yalona ni sega ni tavali tiko ga oqo ko Ilaisa. E dua na tamata ni Kalou e tavali tiko oqo, e kauta tiko mai e dua na ka e sega ni rawa ni solia o vuravura. Qai tukuna o koya vei na watina, au sa qai kila ni dua na tamata qaqa ni Kalou e takoso tiko oqo. I perceive that the mighty man of God passing by us continually. Let us do something. Let us build him a house, an upper room. Dua na vale me toka i cake. Kakua ni qai pasi, me sa tu vakadua. Gauna e tu vakadua kina na tamata ni Kalou o Ilaisa, ni sa tara oti na vale ya, qai parofisai vua. Tukuna vaqo ko koya vei Kesai, cava beka me caka vua na marama oqo? Kaya vaqo Kesai, rau sa qase. Rau sega tiko ni vakaluveni. Tukuna o Ilaisa vei koya, gauna vata oqo na yabaki mai qo, sa na roqota kina e dua na luvemu. Na gauna ya qai sucu e bula tagane, sa cauravou qai mate. Na gauna sa mate kina, sega ni kila na watini marama ni Sunemi. Kauta koya ki na vale na rau tarame nei Ilaisa, lai vakadavora na loga. Tukuna o koya vei nona cauravou, tukuna vua na watiqu me solia mai dua na manumanu, dua na yasa, me daru lako kina vua na tamata ni Kalou. Kaya na tamata ni Kalou ya, kaya na watina, cava drau lako kina vua na tamata ni Kalou? Ni a sega ni Siga Tabu, sega tale ga ni vula vou. Tukuna o koya, e vinaka. Ena qaqa ni sere eda rogoca tiko qo, a buli mai na vosa e cavuta na marama oya. Ni sa mate na luvena, taro watina, na cava o lako kina? Tukuna o koya, e vinaka. It is well. Na veigauna kece o vakila na dredre, e dua ga na ka mo kauwai kina, loma ni bai cava o tiko kina. Baleta ke o tiko na loma ni bai ni Kalou, na mate ena bula, na vesuki ena sereki, na druka o na qaqa, na dravudravua o na vakalougatataki. Worship team, laga tale na, laga mada na itale ni sere vavalagi. Tukuna na marama oqo ka vua na watina, "It is well with my soul." Tucake mada ga na vanua o dabe tiko kina ni bera ni o vunau. With my soul, with my soul, it is well, it is well with my It is well. soul, it is well, it is well. With my soul, with my soul, it is well, it is well with my soul. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai. Ni dolava na matai keimami me keimami raici kemuni. Ni vosa kina e yaloi keimami me keimami kila ni sega tale ni dua na vanua e tiko kina na ka e baleti keimami. Vei kemuni ga na Kalou. Vinaka vakalevu ni na sega ni dua ena lesu tale lala. Era na mai biuta kece e matamuni na nodra icolacola. Era na kauta lesu na nomuni vakacegu. Era na mai biuta kece e matamuni na nodra ivalu. Era na kauta lesu na nona qaqa, nomuni qaqa. Keimami masu ena vakavinavinaka. Ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Qo na draki sara ga e vakarautaka na Turaga, meda na rogo ivunau kina ena bogi nikua. Na gauna sa raica kina na wati i Jope ni sa yali na veika kece. Luvena, nona manumanu, nona tamata, sa yali na bulabula vinaka nei Jope, ni sa tauvi koya na vidikoso. E kaya koya vua na, vei Jope, iko mo sa vosa cataka ga na Kalou mo mate. Just curse God and die. Tukuna o Jope, au sa vosa tu me vaka na yalewa lialia. Dau sotava tiko ga na veika vinaka me kakua na veika ca. So na gauna, ena dau lako curumi eso na draki. So na tokovoki ni bula. Sa veikidavaki saka tiko na liuliu ni vanua vakaturaga, vinaka vakalevu na nomuni yalo vinaka. Kena dola tu na koro me mai vakayacori kina na veivakalotutaki. Vinaka vakalevu vei kemuni na veimatavuvale, nodra mai maroroi tiko na timi ni veivakalotutaki. Kalou na Kalou ga ni nona vosa. Na koya ko sa vakacegui e dua na noqu tamata, au na vakacegui koya. Na vakanadaku na cauravou, na goneyalewa, ira na italatala, ni na qai raica na ka ena cakava na Kalou. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Turaga na iVakatawa. Vinaka vakalevu na qase na yalo loloma, yalo vinaka, na veitokoni. Veitokoni tiko ga na cakacaka ni Kalou ka da kacivi vata kece kina. Vakalougatataka tiko na bula ni veiqaravi na Turaga kei na nomuni matavuvale. Au cici sara tiko mai Nadi kei iratou na noqu timi ni media me keitou mai donumaka na lotu ena bogi edaidai. Sa tukuni tiko yani ni gadrevi meu mai vunau tale ga na mataka nikua, qai sa sivia sara tiko na osooso. Na noa keirau tiko mai dua na prayer breakfast kei Radini mai Ba. Keirau lai moce ga i Rakiraki, na hotel i Rakiraki. Prayer breakfast in Ba. Na bogi au sogota tiko na veivakalotutaki mai Yavusania, mai Nadi. Kau vunau tiko mai Nadi ena mataka nikua. Levu na veimatalotu era coka vata yani me keimami lai lotu vata. Oti ga keitou sa biubiu mai me rawa ni keitou mai donumaka na lotu ena yakavi oqo. Sa vakavinavinaka kina vakalevu na nomuni yaco mai ena veikorokoro meda mai qarava na noda Kalou. Sega tale ni dua na loma ni bai vinaka duadua. Na loma ni bai duadua ga ni Kalou. Sega ni loma ni bai ni lotu, sega ni loma ni bai ni qase levu, se loma ni bai ni talatala, nona loma ni bai ga na Kalou. Dua na ka dina na Kalou, kevaka eda qaravi koya tale ga vakayalo ka vakaidina. Tu kece vua na veika kece me baleti keda. Na iwali ni nomu leqa e sega ni solia o vuravura. Vuravura kaya tiko o Jisu na nona tucake tale mai na mate, mai vuravura dou na sotava na dredre. Ia o yau, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Na ravita vakavinaka na Kalou, na rogoca tiko na noda masu na bogi ni siga daidai, me mai tiko vata kei keda, me vosa vei keda na bogi nikua. Na lesoni au na vunau tiko kina na bogi daidai, dua na italanoa ni kena lako curumi e dua na dredre ka sa vakanananu tiko na tamata ni Kalou oqo o Jekope, ni sa na sega ni macala na nona veimataka. Au na wilika vei keda na iVakatekivu wase 28. Keirau sa cici tiko mai kei Radini. Sega tiko mai na vasigalevu, au kaya vei koya dua ga na vanua i liu qo daru qai lai vasigalevu kina. Keirau sa mai kele i Waimicia. Oti ya sa keirau cici tale mai me keirau donumaka mai na 5. Voleka na 5, keirau sa mai kele toka na bus stop ena veibasai kei na valenibula e Korovou. Na 5 tale ga na kaloko keitou dau masumasu kina vakamatavuvale. Sa mani keirau masumasu rawa toka i kea. Ni bera ni keirau lako mai. Se bera tiko ni vakarautaka e dua na ivunau. Au sa qai masu, au kerea vua na Kalou na itukutuku meu vunau kina na bogi nikua. Qo na itukutuku qai solia mai vei au na Turaga meu vunau kina na bogi edaidai. Na Lako, na Vakatekivu wase 28, na tikina ga me noda ena bogi nikua, na tikina e 16. Ka tiko vaqo na kena rorogo ni Vola Tabu vakaviti: A sa yadra mai na nona moce ko Jekope, ka sa kaya, sa tiko vakaidina ko Jiova ena yasana oqo, kau sa sega ni kila. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi, na Vakatekivu 28:16. Then Jacob awoke from his sleep and said, "Surely the Lord is in this place, and I did not know it." E tiko vakaidina ga i ke na Kalou. O yau ga, au sega tiko ni kila. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka me sogo kina na veivakalotutaki ena bogi edaidai: na Kalou e tiko ena gauna o curuma kina e dua na dredre. E dua na ka e tiki ni bula ni vuravura oqo na dredre. Se o tui, se o bilionea, se o italatala, se o turaga ni vanua, se o tamata rogo kilai ena qito se yasa ni bula cava ga, ni butu tiko na yavamu e vuravura, o na lako curuma tiko na dredre. Ena dua na tiki ni dredre ena dau curuma tiko na nomu bula. Baleta kaya o Jisu, mai vuravura dou na sotava na dredre. Au sega ni kila na gauna sara ga au vunau tiko kina oqo. Se o tiko mai Amerika, Niusiladi, Ositerelia, Igiladi, na Tokalau e Loma, se o tiko na ceva ni Pasifika oqo, Toga, Samoa, Cook Islands, Vanuatu, Papua New Guinea, ni o tiko i vuravura, o na curuma tiko na dredre. Ia au via kaya vei keda ena bogi ni siga edaidai, na Kalou e tiko ena gauna o curuma kina e dua na dredre. Na vanua oqo e dau valu kina na vu ni ca, me rawa ni bokoca na matamu vakayalo, mo rawa ni o lako ena dua na loma ni bai ni nuiqawaqawa, ka o kaya kina ni sa sega ni macala se dredre na ka o lako curuma tiko. O Jekope de kila ni gauna rau sucu mai kina, se bera ni sucu, rau sa veimoqemoqe toka ena kete i tinadrau. Qai taroga na Kalou o Repeka, na cava e yaco? Qai kaya na Kalou vei koya, e rua na matanitu e tiko i ketemu. Koya e gone ena liutaki koya, koya e qase. Rau sucu mai. Dua na gone uludamu, rairai totoka, vutivutia na yagona, o Iso. Vata kei Jekope na tacina. Sa dua na ka na bula ni veilomani qai vakayacani na gone qo ka o Jekope, kena ibalebale na veivakaisini. E muri koya tiko ga na yacana. Lesu tu mai o Iso ena vavana, via kana, buta tu dua na kuro rourou o Jekope. Tukuna vaqo o Iso, Iso, meu kana mada. Tukuna vaqo o Jekope, sega. Solia mai vei au na ulumatua, me noqu na ulumatua, kania na rourou qo. Tukuna o Iso vei koya, na cava na betena vei au na ulumatua qo, meu mate? Solia na ulumatua. Baleta ni rau sota vata kei Jekope. Donumaka tale na gauna sa rogoca kina o Repeka ni sa kaya vaqo ko Aisake vei Iso, luvequ, lai vavana mada mai. Na manumanu sa vana rau mai vakasaqara na kena ka o dau taleitaka, me rawa niu solia vei iko na veivakalougatataki. Gauna ga lako kina o Iso, lako Repeka, tukuna o koya vei Jekope, lako luvequ, mokuta totolo mai dua na manumanu. Sega ni se italanoa vou oqo, sa italanoa makawa. Iko via talanoataka tale baleta me rawa ni vukea na noda rogoca na itukutuku ena bogi edaidai. Vakasaqara o Repeka na kakana oqo, solia mai vei Jekope. Tukuna vaqo o koya, sega ni sa buawa tu na matana. O cei o iko? O yau o Iso na luvemu ulumatua. Toso mada mai meu tarai iko. Tara o koya, sa cakava tu o Repeka na vuti ni yago ni manumanu me vaka tu na vuti ni yago i Iso. Tukuna o koya, na yagomu sa Iso, ia na domomu ga sa i Jekope. Dua tale na veivakaliliai i kea. Release-taka o koya na blessing vei Jekope. Qai lako mai o Iso me qai kaya, tamaqu, sa buta tu ga na manumanu. O cei o iko? O yau o Iso na luvemu ulumatua. Au sa solia oti na veivakalougatataki. Sa saga sara ga o Iso me vakamatei Jekope. Tukuna vaqo ko Aisake vei Jekope, dro, lako lai tiko mada ena vanua nei tinamu. Me rawa ni ruru vakalailai na rarawa nei Iso, qai o lesu tale mai. Kakua ni o taura dua na yalewa ni vanua oqo, me watimu lai taura mai dua na yalewa mai na vanua nei tinamu. Na ilakolako ni dro, kila na dro, e sega ni dua na ka o kauta se o yaluma rawa. Baleta e drotaki tiko ga na bula. Au talanoataka mada ga dua na italanoa ni vosota. Au talanoa oqo mai rogoca vei iratou na noqu qase mai na koro. Gauna era sa oti mai kina na vale vakaviti, a tiko me ra vale vakavale linitu. Qai ratou gunu yaqona tiko dua na lala qase, dua na vale linitu, e tiko tu vagalala. Ia, sa dua na qase i kea sa nanuma o koya me sa dro. A qai vasaga o koya na iwalewale ni nona dro, ia nona vale tale ga, e vale linitu tale ga, vaka ga na vanua ratou gunu yaqona tiko kina. A mani lutu mai o koya i tuba, rawata sara na nona ituvatuva, a dro. Nona dro ya a qai lai tacaqe gaunisala, nona qai duria, sa qara tale tu o koya na vanua o koya e dro mai kina. Yaco yani kea, tukituki nanuma o koya ni na dola mai o watina. Sa ratou dola tale tu mai o ratou ga na gunu yaqona vata kei koya. Tukuna o ratou na gunu yaqona vata kei koya, keitou sa oca na waraki iko, keitou sega ni kila na cava e yaco. Kaya o koya, au sa dro, ko lai tacaqe, au sega ni kila niu vuki tale tu mai vaqo. Ya gona na dro. A dro tiko o Iso. Qai lai donumaka ni sa buto na vanua. Sa davo o koya matai ni gauna, me sa davo kina ena dua na loma ni vanua sega ni vale. Matai tale ga na gauna me sega kina ni dua na nona itutuvi. Sega tale ga ni dua na nona ilokoloko. Sa dua na draki vakadomobula. Qai dre mai o koya e dua na vatu ka vakakali kina. Na vosa vakaviti ya na kali, ni o vakailokoloko ena dua na ka kaukauwa. Vitu, se dua na vatu, se dua na block, era vakatokai me ra kali. Ilokoloko ga ke ka malumu. Qai vakali o koya ena dua na vatu. Na gauna ga e lutu kina na nona moce, sa raica o koya e dua na ikabakaba. Sa ra cabe cake, ra siro sobu na agilosi. Sa qai sarasara cake o koya vei ira na cabe cake. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, sarasara cake, kua ni o sarasara sobu. Nona sarasara cake tiko vei ira na cabe cake na agilosi. Na mua ni kabakaba i cake, dabe toka mai kina na Kalou. Qai tukuna mai na Kalou vei koya, au na tiko vata kei iko ena veivanua kece ga ko sa lako kina. I will be with you wherever you go. Qai yadra mai o koya. Na vosa gona ni nona yadra mai ya, tukuna o koya, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Qo na draki vakadomobula ni dau yaco e dua na dredre me o sega ni kila ni tiko na Kalou. Sa na nuitaka na tamata. Sa na tekivu tale ga mo cakava e so na ka e sega ni dodonu mo cakava. Baleta ni lako na dredre, qai o sega ni kila ni tiko na Kalou. Na bogi edaidai, au via vunau tu kina vei keda, na Kalou e tiko ena gauna o curuma kina na dredre. Na dredre e tiki ni bula ni da tiko ena vuravura. Ia na Kalou sa tukuna o koya vei Jekope, au na tiko vata kei iko ena veivanua kece sara ga o sa lako kina. I will be with you wherever you go. Na ka eda dau lako curuma sa matata tiko vua na Kalou. Sega ni dau vakacurumi keda na Kalou ena dua na dredre mo vakaloloma kina, baleta o koya e sega ni Kalou dau veivakalolomataki. E vakatara na dredre, e vakatara na veiulunivanua, e vakatara na veika kece ga. Tukuna tiko o Jekope, tukuna tiko o Tevita, na gauna e vakila kina na nona dredre, kaya o koya, era kauti keimami ena loma ni wai, ra kauti keimami ena loma ni bukawaqa, ra butuka na ulu i keimami ni ra vodo ose tiko. Ia ni sa kauti keimami tiko ga ki na vanua vinaka. Ia na ulunivanua cava o lako curuma, yameyame cava, dredre cava, ni tiko na Kalou, ena basika ga ki na vinaka. Kalou ena sotavi iko ena gauna o dau lako curuma kina na dredre. Au na dau kaulotu ena veiyasai vuravura. 70 vakacaca na matanitu au sa kaulotu oti kina. Levu na dredre au curuma. So na matanitu vakatabui kina na iVola Tabu. Kevaka e toba vei iko na iVola Tabu, ko veilawaitaki ga na siga. Kevaka turaga ni lewa vinaka, cakacaka mate. Kevaka turaga ni lewa ca, kuna. Qai vakaloloma na dredre ya ni tiko na Kalou ena gauna ni dredre. Ya na ka e vakatara kina o koya me yaco yani vei iko na nona rarama, me cilavi iko mo lako mai, mo mai qarava na Kalou ena matalotu cava o lewena, baleta o koya e dau tiko ena gauna ni dredre. Qo na message of the season you are going through. The message of the hour. Baleta qai solia tiko ga mai vei au na Kalou ni sa oti tiko na 5. Au sa vakarau lako sobu mai. Au sa dre mai na noqu peni, au sa tekivu vola na ka e biuta vei au na Turaga. Vanadaku toka ga, na opposite toka ga, na bus stop ga, veibasai kina valenibula. Kena ibalebale, na veibasai ni mate sa na sotava nikua. Na bula mai vua na Kalou. Na gauna sara ga qo e dua na dredre au lako curuma tiko. Au sega ni kila, sega ni kila koya tiko e yasamu, sega mada na kila na watimu, o iko ga o kila. Ia na Kalou e talai au tiko mai meu tukuna vei iko, koya sa lesuva oti mai na dredre qori. Ya na ka e yacana kina o Jiova Sama, sa tiko oti mai kina. Qo ya yaco yani o iko, sa tiko mai kea o koya. Kaya tiko o Aisea, ni o koya kena vavalagi, he set the end from the beginning. Ni qai o buli o iko sucu, koya sa set-taka tu na nomu icavacava. Na qai o yaco mai kina na dua na dredre, koya sa lesuva tiko mai na dredre ya, sa veivakarautaki tiko kina. Koya tukuna kina o Jekope, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Mai na dredre e curuma, nona leqataki Iso, nanuma o koya na mate, nanuma beka o koya e sega ni macala. Ia ni gauna e basika kina lomalagi ena ikabakaba, kaya o Jekope, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Kalou ena tiko ena veigauna kece ni noda dredre. Veika lelevu, mosimosi, veika bibi eda dau lako curuma. Kakua ni o guilecava na bogi edaidai ni Kalou ena dau tiko ena veigauna ni nomu dredre. Gauna cava o lako curuma kina e dua na dredre? O Radini, keirau lako vata tiko mai qo, koya cancer ni sucu stage 4. Sa tukuna na vuniwai ni sa sega ni rawa. Koya ke bula, ena bula tiko ena rua ga na macawa. Sa dua na ka mosi ya me tukuni tu vei keda. Na gauna e liu au se qai tubu cake tiko mai, dau dredre vei ira na vuniwai me ra tukuna mai ni sa dredre, sa sega ni rawa. Era na valu toka me yacova na gauna sa kacivi kina, sa qai tukuna o koya vei ira na wekana, keitou sa saga ga ni toigu, e keitou sa kila tiko ga ni sa na dredre. A qai dau tukuni vei ira na wekana, qo sega. Se o bula sara ga, sa tukuni tu vei iko, sa sega ni rawa, lai wawa mate. E baleta na cava? Sa ra vuniwai sega ni via qarava na itavi e dodonu me ra qarava. Tukuna o vuniwai vei Radini, rua na macawa ke o bula. Ena sega ni sivita na rua na macawa. Io, sa da vakavinavinaka ni sa rogo na domodra na vuniwai. Na vuniwai e sega ni tamata. Na vuniwai e sega ni Kalou, era tamata. Na tamata kece e tiko na nona icavacava. Keirau qai masumasu, keirau lolo kei Radini ena rua na macawa ya. Yali vakasauri na cancer stage 4. Ia mai na 1986. Qo sa 2026. A 40 na yabaki, sa mate tale o vuniwai ya, se bula tiko ga o Radini, baleta na Kalou e tiko ena gauna o lako curuma kina na dredre. Kila ni lasu na vuniwai, kila ni lasu o vuravura, kila ni lasu na tamata, e dina ka donu duadua ga na Kalou. Na ka o lako curuma tiko qori e lasu. Kalou e tiko vua na ka dina me baleta na nomu bula. Tukuna o koya ni dou raici au niu sa bula, dou na bula tale ga vakakina. Raica ni o raica tiko na nomu Kalou qo, tiko vua na bula. Kaya tiko o Jekope, au tovolea meu biuti au ena draki oya. Me raica rawa o Jekope na ikabakaba. Me qai raica na Kalou. Qai duri mai o koya, qai kaya gona o koya, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Vakaloloma na marama turu balavu. Ni a tiko na Kalou qai sega tiko ni kila. Oti vei ira kece na vuniwai. Fail kece na veimataqali wai ni mate. Vakaotia kece vakadua na nona ilavo. Sa qai matata vua na Kalou. Tukuna vaqo na iVola Tabu. Na gauna qai rogoca kina. When she heard about Jesus. A qai vakatulewa me tara na tutu ni nona isulu. Sekodi ga e tara kina na tutu ni isulu, e mudu na idavedave ni dra. Dodonu me se mudu makawa. Baleta ga na marama ya sega tiko ni kila ni Kalou e tiko. Na gauna o dau lako curuma kina na dredre, na gauna sa redi tu kina o lomalagi. E tabu vua na Kalou me vakacurumi iko ena dua na dredre, sega ni walia rawa o koya. Na gauna sa maca tu kina Sara, sa kaya mai o ratou na tisaipeli vei Jisu, Turaga, na vanua lala eda tu kina qoka. Na Joni wase 6. Talanoataki kina na italanoa oqo. Vanua lala, the desolate place. Desolate means nothing, empty, wilderness, desert. Sega ni dua na ka e tu i kea. It's a desolate place, Jesus. Sa dromu na matanisiga. E yawa na koro. Raici ira na lewe vuqa era tu qo. Sega na kakana. Qai tukuna o ratou vei Jisu, vakatalai ira. Joni 6:6. Qai kaya vaqo na iVola Tabu. Qai kaya o Jisu, dou vakani ira. Ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. O iko sega ni kila na ka mo kitaka, na ka o lako curuma. Na Kalou e kila tiko na ka me na kitaka ki na nomu bula. Au kaya tiko edaidai, na Kalou e tiko ena gauna o lako curuma kina e dua na dredre. Baleta na dredre kece ya na nomu tuku ni yalo. E buli kina na nomu tuku ni yalo. Sega ni dua na dredre e vakatara na Kalou mo na vakaloloma kina. Mo bulia ga kina na tuku ni yalo. Kaya o Filipi, Turaga. Filipi koya nona duadua na koro voleka, koya na vanua e lala ratou tiko kina. Koya rawa ni tu na koya mai tiko mai kea e dua na vale me rawa ni tu lai vaqara kakana kina. Koya ga e yawa. Tukuna o Filipi, Turaga, na ilavo mada ga e tiko qo, 200 na dinari. Cavuta o Filipi ya. E voli kina na madrai, na sega ni madrai ni kana kina lewe vica sa oti. Tukuna o Jisu, dou vakani ira ni sa kila tiko o koya na ka ena kita me kitaka. Kila na dinari ya na ilavo mai Papiloni. Sa muri Jisu tu o Filipi, se sinai tu ga na nona taga na ilavo a Papiloni. Papiloni o eli, o Setani. So sa muri Jisu, se sinai tu ga na nona vakanuinui ena bula ni vuravura. Se nuitaka tu ga na tamata. E Vola Tabu e kaya na Kalou vei Jeremaia, e Kalou ca na tamata, e vakararavi kina na tamata. Se goleva na liga ni tamata. Na sa na vaka tu e dua na luve ena iyali ni veikau, o na sega ni o na raica vakadua na vinaka ni sa lako tiko mai. Kaya tiko nikua na Kalou e tiko na gauna o dau lako curuma kina eso na dredre. Kakua ni dau yalolailai ni o dau lako curuma eso na ka. Ya na draki ga ni vuravura. Mata tiko ni sega ni rawa ni na caudre tu ga na mata ena siga na lai dromu. Sega tiko ni na, sega ni na bogi tiko ga, ena kida cake mai e dua na mataka vou. Na veika e tukuna tiko o vuravura e lasu. Na ka e nanuma na tevoro e cala e lasu. E dina na Kalou ka talai au tiko mai nikua. Meu tukuna vei iko ni Kalou e tiko ena dredre sara ga o lako curuma tiko qori. Koya e tiko. Sega ni tiko ga o koya me vakaraitaki iko ga mai, o yau qo, sega. E tiko vata kei na iwali ni nomu leqa. Na gauna sa tukuna kina o Nepukanesa vei iratou na lewe tolu, Mesake, Setareki kei Apeteniko. De rairai dou a sega beka ni rogoca ni tukuni ni rogo na bitu ni vakatagi, tamata kece tu i Papiloni cuva. Ka tukuna o ratou na lewe tolu, keitou sa rogoca kemuni na tui. Keitou sega ni na cuva. Keitou bese ni qarava na nomu kalou matakau. Kaya o Nepukanesa, o cei tale na Kalou me rawa ni vakabulai kemudou mai na ligaqu? What God is there to save you out of my hands? Tukuna o ratou, our God whom we serve, he is able to deliver us. Na sa mai qarava na Kalou, boletaki koya, ni o koya e rawa ni tekivu na vanua o cava kina, rawa ni tiko na gauna o lako kina, lako curuma kina na dredre. Kaya koya na iVola Tabu, ke dou lako ena loma ni wai, sega ni luvuci kemudou, loma ni yameyame, sega ni na kati kemudou. Ni o yau Jiova na nomudou Kalou, au sa tiko vata kei kemudou. Qai vaqo ko Nepukanesa ni vakatakata vakavitu na lovo. Ratou qai kolotaki sobu na lewe tolu oqo. Ira mada ga na sotia era vakaisulu ena isulu me ra kakua ni mate kina ena katakata, ra mate ena bati ni lovo. Baleta cava? Urgent na order nei Nepukanesa me vakavitutaki na katakata. Ratou qai kolotaki sobu ena loma ni lovo na lewe tolu oqo. Na gauna ratou sa lako sobu yani kina, sa rai tu o Nepukanesa me raica na qesa, me raica na qiavu, me raica na dravusa. Qai ra kurabui ga na lewe ni nona mataboko, na lewe ni matabose, ni sa vakatara na matana o Nepukanesa. Nanuma o koya se a dua beka na leqa e tara na matana. Tukuna o koya, lewe vica mada tou baleta ena lovo? Kemuni na tui, e lewe tolu. Sega, qo ratou sa lewe va. Na kena ikava sa vaka na irairai ni Luve ni Kalou. The form of the fourth is like a son of the living God. Ni raici au mai, au dau wasea tiko vakalevu na tiki ni pepa qo. Keu kolotaka na loma ni yameyame, ena deform. Matai, yali na kena roka, yali na kena ibulibuli, sa na yali tale ga o koya me kilai ni drau ni pepa. Ena deform ke kolotaki na yameyame. Ena vanua me dau deform, ena ka nanuma ko Nepukanesa me lai deform na yagodratou na lewe tolu ena loma ni yameyame. Tukuni vaqo na iVola Tabu, na vanua e dodonu me lai deform kina na yago, qai form cake e dua. Tukuna o koya, the form of the fourth. O koya ga rawa ni form cake ena loma ni nomu yameyame. O iko sega. The form of the fourth man is like a son of the living God. Na ka qai cakava o koya, na veiyameyame taucoko, e tiko the percentage of it. Dua na mata ni masese o qara tiko na pasede ni katakata e rawa ni solia. Na lovo sa sivia sara kena katakata. Ia oqo e vakatakata vakavitu, sa duatani na ka na kena katakata. Na nona lade sobu mai o Jisu ya, e caudre tu ga na yameyame, qai zero hit taka. Me kakua ni pawa vakadua na yameyame ya. E raica tu na nona yameyame o Nepukanesa, sa yameyame batabata. Ni sa basika na Kalou, au kaya tiko, na Kalou ena tiko ena loma ni bai ni nomu dredre. Ratou biu mai tuba na le tolu. Sega mada ga ni boi vei ratou e dua na iboi ni buka se dua e kama na vuti ni yagona. Na italanoa ya sega ni talanoataki me rawa ni mai vunau kina, e talanoataki me rawa ni o kila na Kalou ko e lade na loma ni buka oqe ya, na Kalou ya e tiko e dakuinuku na bogi nikua, me rawa ni lako curuma vata kei iko na ka o lako curuma tiko. Qo e sega ni dua na porokaramu ni lotu, qo e dua na porokaramu ni nona veisotavi na Kalou. Ena bogi ni siga edaidai, ni rogoca na itukutuku e biuta vei au na Turaga, ni Kalou e tiko ena gauna kece o lako curuma kina na dredre. Kaya tiko o Jekope, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Dua na ka kamikamica, ni sa tao rawa na mata ni Kalou vei iko, me o lako mai mo mai lotu, se matalotu cava ga o lewena. E dua na tamani veivakalougatataki vakaitamera. Sa lako rawa mai na loma ni bai ni Kalou. Sa qai vinakati mo vakila ni dau tiko na Kalou ena gauna o lako curuma kina na dredre. Vuqa na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, lotu vaKarisito, era socolata tu ga na nodra icolacola ena gauna edaidai. Baleta era sega tiko ni kila ni tiko na Kalou na vanua era lako curuma tu kina na dredre. Dua na turaga cola tu mai na nona icolacola bibi. Taubale tu ena dua na gaunisala. Lako yani dua na draiva ni keria. Qai raici koya ni sa kena turaga. Qai vakila ni sa bi sara ga na icolacola. Kele na taukei ni lori. Kaya koya vua na turaga, ni vodo mai. Ni gole i vei? Tukuna na turaga ena nona koro. Vodo, au lai biuti kemuni sara nomuni koro. A toso na keria ni sa vodo na turaga qo. Sa lai vovoleka na koro ya. Qai rai mai nona iloilo draiva me via tukuna vua na turaga qo, vei na vanua mo vakasoburi iko kina, baleta na koro sa voleka. Qai rai mai o koya na iloilo i muri, e vodo tu na turaga qo, e cola tu ga na nona icolacola. Qai kele na turaga, na draiva ni keria, tukuna o koya, isa, na ka au vakavodoki kemuni mai kina, me mai colata na keria na nomu icolacola. Kemuni mo ni vakacegu. Sa sega ni dua na ka tale e rawa ni yaco, sa tu sara tu ga ena nona koro. Sa sobu i kea. Vuqa na tamata lotu vaKarisito ya, o sa lako mai vei Jisu kei na nomu icolacola, o sa mai colata tiko ga. Baleta na cava? O tiko ena ivava nei Jekope, kaya o koya, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Mo vakadeitaka nikua ni Kalou ena tiko ena veigauna kece o lako curuma kina na dredre. Vakawilika na iVola Tabu mai na iVakatekivu ki na Vakatakila. Na veika kece e tukuni kina na dredre, e saravi ga kina na Kalou. Baleta o koya e tiko ena gauna e lako curumi kina na dredre. Da raica tiko na iVola Tabu e levu na italanoa eda dau vakarogoca me baleta na ka e dau cakava na Kalou ena iVola Tabu. Na gauna sa bolei ira kina o Taniela ni sa ra bulia e dua na lawa me mate koya e qarava tale e dua na kalou. Se kere veivuke tale vua e dua na tamata, me kere veivuke ga vei Tariasi na tui. Tukuni vaqo na iVola Tabu ni sa kila o Taniela ni sa volai oti na ivola. Qai dolava vakavinaka tu na katuba leka ni nona vale. Sa qai cuva tu vua na nona Kalou. Era sa toboki koya ni sa voroka o koya na lawa ya. Ra lai kaya vei Tariasi na tui, o Taniela ga ko nomuni tamata nuitaki, koya sa voroka na nomu lewa. Sa qai kila o Tariasi, oi, na lawa oqo era bulia beka ga me rawa ni mate kina o Taniela. Tukuna vaqo o ira vei Tariasi, ni sa tuki na nomuni mama ena lawa, kemuni mada ga sa na sega ni rawa mo ni na veisautaka. Baleta ena lawa ni matanitu oqo. Bala o Taniela na loma ni qara laione. Mataka ni siga tarava, sa lai tagi yani ena gusu ni qara ni laione Tariasi na tui. I Taniela, rawa beka vua na nomu Kalou koya ko sa dau qarava tiko ga me vakabulai iko mai na gusu ni laione? Daniel, servant of the Most High God, can your God, whom you serve continually, save you from the mouth of the lion? Qai kurabui o Tariasi ni sa kaya mai o Taniela, ni bula na tui. Na noqu Kalou e tala mai na nona agilosi. Ra sa mai sogota vakaruburubu na gusu ni laione. Era sa sega kina ni vakacacani au. Na Kalou e tiko na gauna o lako curuma kina na dredre. Kakua ni o guilecava ya. Na itukutuku qo ena kauti iko ena veisekoni, oti na yabaki qo, na veiyabaki tarava. Sa na tekivu na vakadinadinataka ni o iko buli mai, sega ni o tu vakaluveniyali. Tukuna tiko na Kalou ya. Sega ni laiva o koya e dua na nona tamata me lako tu vakaluveniyali. Na Kalou ena tiko. Tukuna o Jekope, a tiko ga i kea na Kalou. O yau ga, au sega tiko ni kila. Dua na ka na kamikamica ni Kalou. Au kaulotu i China. Lako cake vaqo e Mongolia, voleka ni Rusia, 2005. Dua na ka na noqu sarava na kaukauwa ni Kalou. Au sa lesu tiko mai, sa sega tu vei au na ilavo. Au sa saga meu lako mai Viti. Au sa lako rawa mai ni sa tiko noqu tikite, return ticket. Au sa yaco mai Korea, sa na qai au kila i kea niu a tiko na waiting list. Ratou kaya vei au na Korean Airline, ko lako mai Viti, o iko na ika15 ni yaca ena waiting list. Kevaka e lala e dua na idabedabe, ena liu ko e matai. Kena ibalebale na gauna mada ga qo, a sega ni qai lala e dua. Vaqara ga na vanua lai moce kina. A sega ni dua na ilavo e tiko vei au meu moce tale kina na otela. Au sa mani duri tu ga, au taroga, na gauna cava tale beka au rawa ni qai mai taro? Kaya o koya, vo e 10 na miniti me vuka na waqavuka. Vo e 10 na miniti au cici yani ya, keitou kece na lewe 15 keitou cici kece yani. Ratou kaya mai, sa sega ni lala e dua na dabedabe, sa vakarau sogo sara ga qo na katuba ni waqavuka. Ratou lako na lewe 14, au duri tu ga o yau. Sa tagi mai e dua na marama ni Korea, dodonu me lako mai Viti. Kerea o koya vei iratou na Korean Airline, au kerea mo dou vakasoburi au. Na tamaqu se qai mate sara ga qo. Meu buluti tamaqu rawa, au qai lako i Viti. Ratou kaya na Korean Airline, mai na nomu yaya, vavodoki na noqu yaya, soli noqu boarding pass. Au lako na gate ko dodonu meu lai vodo kina. Au vodo curu ga loma ni waqavuka, sogo. Au sa kila, noqu kato sa na bera. Gauna sara au vakabele tu kina sa vosa mai o pailate, tukuna o koya, sa na delay vakalailai na nodatou waqavuka. Baleta e dua na cagilaba e lako vakasauri qo ena loma ni rara. Au sa kaya, qori sega ni cagilaba, qori e waraka na noqu kato. Au kaya tiko nikua ni Kalou e tiko ena gauna o lako curuma kina na dredre. O sobu mai Nadi, matai sara ga ni kato e lako mai na noqu kato. Ya na Kalou e tiko. Koya ga e bulia na cagilaba ya. Koya ga e tara na mate me sa mate na qase ya. Me rawa ni lako ga e dua na nona tamata e tiko ena nona loma ni bai. Kila e dua na ka bibi na loma ni bai ni Kalou. Sega ni loma ni bai ni Kalou na valenilotu. Sega tale ga ni loma ni bai ni Kalou na vale ni qase levu se vale ni talatala. Loma ni bai ni Kalou na nona vosa. O tukuna o Tevita na Same 84:10, e vinaka e dua na siga na nomuni loma ni bai, e ca e 1000 na siga na veitikina tani. Au kaya tiko vei keda na bogi nidai, kemuni na vakarorogo mai valagi, na Kalou e tiko ena gauna o lako curuma kina e dua na dredre. Kalou sa vosa tiko vei iko na bogi edaidai. Ni gauna au vakadewataka tiko na itukutuku qo, na Kalou sa vosa tiko e lomamu. Na tukuna o koya vei iko, o luvequ, na ka sara ga au kauti iko mai kina ya, baleta na itukutuku qoka, ni o yau sa redi tu meu valuta nomu ivalu, meu colata na nomu icolacola. Na ka o lako mai kina. Ni sega ni lako mai nikua baleta ni o rogoca na veivakalotutaki, se baleta ni o lewe ni koro qo Dakuinuku, se o lako mai nikua ni dua e sureti iko, sega, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni o vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Ka kila tiko o koya na ka o lako curuma tiko nikua, drau sa na veitalatala kina. Baleta e tiko e dua na Kalou, koya e control-taka tiko na vuravura qoka. Ka vaqo ko Taniela vei Nepukanesa, mo kila nikua Nepukanesa, ni Kalou sa vakatulewa tiko ga o koya na matanitu ni tamata. Sa i vuravura cava ke matanitu ni tamata? Sa vakatulewa tiko ga kina na Kalou. Na Kalou ena tiko na gauna o lako curuma kina na dredre. Sa tekivu me buawa na dina ya. Sa tekivu tale ga me guilecavi ena vuku ni veivakatorocaketaki, na technology sa tu nikua, na veika sa nanuma na tamata, sa vaka me seavu yani kina vakamalua na nomu nuitaka se o vakabauta ni Kalou e tiko. Koya na yacana o Jiova Sama, sa lesuva oti mai na veimataka. Koya na yacana o Jiova Rafa, na dau ni veivakabulai. Kalou e tiko o koya nikua me sotavi iko. Au rogo i vunau tiko dua nodratou veivakalotutaki na Assemblies of God. Qo na 1975. Na koro ga qo i Naiborebore. Qai dua na tokaqu sa lotu AG tiko. A qai sureti au o koya me keirau lako vata tu. Koya kaya vei au, tukana, sega sara ni tukuni mo lai lotu AG. Lai varogo vunau tu mada ga. Okay, daru lako. Mani lako sara tu o yau. Mai lai duri tu dua na vanua buto e Naiborebore, ke o na lako i Naiborebore, na delana vaqo i cake, veibaka ya dratou vola tu na AG. Na veibaka ya, veikaukau ra tu i kea, au lai duri tu mai kea. E wasei au tiko na yaca ni lotu, qo ratou na AG, o yau lotu Wesele. Qai gauna sa lako kina na ivunau, sa vaka ga e dua e talanoataki au vua na italatala. Na italatala o koya e turaga ni Daloma mai Yasawa, o yau na kai Vairata mai Tailevu. O, ni vosota na turaga na marama ni Dakuinuku. Au check out mai nikua keirau Radini na otela. Lai check out mai dua na marama tu i kea. Qai au check taka mada mai na noqu bill me rau na sauma rawa me keirau lako ki Radini. Au sauma rawa. Au na lako ga qo ka lai vunau i Nadi, au lako sara i Dakuinuku. Vaka sara mai qo ko koya, au qai loloma tu yani na koro qori. Qai tukuna ga vei ira, loloma tu mai dua na marama ni Qoma. Au kaya, au na lai vakadewataka noqu lewa. Tukuna o koya, na ka sara ga ni cakava qo, e tukuna mai o koya. Ni na cavuta ga era na dredre, baleta keitou veitabani tiko kei iratou qori. Au sa na lai cavuta sara ga. Ia na loma, na vakarorogo tu beka mai qo noqu lewa, mai na nomu na hotel qori mai Nadi. Au sa mai vakadewataka na nomuni loloma vei ira na wekamuni era tiko qo kai Dakuinuku. Ia guilecavi Qoma. Au talanoataka mada ga, dua na talanoa, talanoataka vei au o Serevi. Serevi ga, na dauqito, ka talanoa vei au. Na tukaqu, keitou tarogi koya. O iko vuli mai vei? O yau vuli mai Vulinitu. Oi. Dou vuli vata ira Sukuna? Seti, gone sara o ka qori. O Ratu Veneia? O, sa qai muri sara. Na gauna cava o vuli kina o iko i Vulinitu? Tukuna o koya. Se bera sara o Qoma. Au vaqo, Serevi, au kila o tukamu e qase vei Atama. Na gauna rau se bera ni tawase kina na waitui na vanua mamaca, sa bula tiko o tukamu ni se bera o Qoma. Da kila o Qoma na yanuyanu. Io, lesu tale mai na itukutuku na bogi nikua. Na ka au talanoataka kina baleta au kila ni sa tekivu tatara mai na draki ni wele. Baleta dua na ka dau cakava o Setani ya. Ni gauna e lako kina dua na message me o na sotavi kina, o koya na saga me vakawelei iko. Tukuna tiko o Jekope ya ni sa duri mai o koya, qai tukuna o koya, a tiko ga i kea na Kalou. Sega, o koya duadua ga, kei na nona dro, kei na sega ni dua na ilokoloko, sega na vale, sega na itutuvi, e tiko ga na Kalou. Koya na sotavi iko ena bogi ni siga daidai. E dina ya ni tiko na Kalou. Au dau talanoataka vakalevu noqu matavuvale. Au susu mai dua na matavuvale dravudravua. Na koro, yava ca tu o tamaqu. Bula tu ga na kerekere. Keitou sega ni kila na cava na itutuvi. Tou dau davo ga vaqo na bogi, vamama dua na ibe. Tabisai na yacana vei keitou. Neitou vale vakaviti qai turu. Veigauna ni tau ni uca vaqo ka na ka kece vakalomana era vakatadra i cake neitou loma ni vale. Me ra ciqoma na turu, beseni, na vokete, na joke, na bilo. Lako vaqo ra qai qiri lali tu se vaka tu na dramu se na matabani. Ra sa rorogo tu na dramu, na vaka na dramu, na bilo, na du, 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 na ni sa ra lulutu tu mai na turu. Ya na noqu vale. Na vale au a susu mai kina. Sa lai vuli na secondary, sega ni dua na ivava. Dua tu ga na bag ni Air Pacific, sega na kena zip. Lai tu ga vua dua na ganequ. Cakacaka tiko, meimei tiko mai Domain Road. Dua tu ga na uniform, suka ga ni vaqo na yakavi, sava, e yani. Mamaca ga vakalailai, au sa vakaliliga me rawa ni dara tale ni mataka. Sega na ivodovodo, na gauna ni taubale mai Domain Road, Pender Street, Suva, me ra kele mai na basi, gusu dabedabe, me ra lomani au a draiva, au vuli mai Saraswati College, Nausori. Lako mai Nausori. Gauna nodra vasigalevu vei Quawa. Au lai kana Quawa, baleta sega na kequ vasigalevu. Na ganequ, koya sega tale ni kila dua na ka baleti au. Kila ga o koya meu bula tiko. Sega na ivodovodo, na kakana. Au vakavinavinaka. Na draki a kila tiko na Kalou. Noqu vunautaka tiko ni tiko na Kalou ena veigauna ni dredre, 100 na pasede na noqu vakaemeni kina e dina ya. Mai na loma ni bai ni nothing ya. A qai laveta vakamalua na noqu bula na Turaga. E cava nikua, au sa wavokita tiko na vuravura. You know, God is a God of breakthrough. Koya rawa ni dolava e dua na katuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Dua na ka, na siga vica sa oti, se na noqu, au tukuna tiko vei ira Radini, niu masu tiko nikua na Kalou e kauti au lesu ki na veisiga sa oti. Na ka au a lako curuma mai. Au qai raica ni channel taki au tiko ga mai na Kalou ki na veivanua vivinaka. Dua na ka noqu dau vakavinavinakataka tu na Kalou oqo. E dina, o koya e vakayagataka dina na ka beci me rawa ni vakadinadinataka kina na nona kaukauwa. Na gauna oqo au sa rawa ni talanoataka tale ga vei iko na veivakalougatataki. Mai na loma ni bai ni dravudravua oya, na Kalou sa qai veilaveti. Baleta na cava? Koya e tiko ena gauna o lako curuma kina na dredre. Au marautaka ya. Marautaka noqu matavuvale. Au marautaka na tamaqu kei na tinaqu kei ratou na tuakaqu. Au marautaka. Neitou na, keitou wawa ga i koya na lotu. Keitou le 11. Ni keitou sa dau tuva na gauna ni kana, ia me kua ni dua e dabe cala. Ni o yau gone duadua na dabe sara toka e Saina. Tataqi na kedrau ira na qase, e keitou kana raisi, keirau kei na, keirau na qai mai keirau na qesa ni buto ni kuro. Tiko qo Radini, rau ni dau tarogi koya. Me yacova tiko mai qo, se dau kana vinaka tiko ga vei au na qesa ni raisi. Ni sa dau taqea mai o Radini na keitou raisi, na qai karia mai o koya na kena qesa i ra me biu mai vei au. Baleta ya na taste koya e normal vei au, e normal vei au. Oya na vanua au a curuma mai. Sa dua na ka na kamikamica ni Kalou. Au talanoataka tiko me rawa niu via tukuna vei iko na dredre o curuma qori, na Kalou e rawa ni cakava kina e dua na ka. Iko mo biuta ga na vakatulewa ena bogi nikua. Neitou na mo dau cula tu na ka vaqo ke tale o tamaqu. Lai biuti Dranuta mai. Dranuta vaka toka na saniveva dua na yasana. Me qai patch-taki kina na qara ni taunamu. Ni o ni raica neitou taunamu, e lailai nomu raica na isulu, levu ga nomu raica na draunuto. Na taunamu au a tubu cake mai kina. Ena gauna oqo sa via vakalougatataki na Kalou. Dua na gone mai vale se talatala qase tu ga qo ni lotu Wesele. Keitou sa qarava ga vakavinaka na Kalou. A levu sara na makubui keitou, sa ra lako curuma na pailate, turaga ni valu, na nasi, kei na veimataqali itutu. Na Kalou ya e rawa ni cakava. Na loma ni bai ni nomu dredre e tiko o koya. Koya e tiko. Sega ni cakacaka na Kalou na ivakatagedegede ni nomu vuli. Au dau talanoataka, au kila au sa rogoca oti na italanoa oqo, niu a lako tiko yani, suka tiko yani na vuli, yaco na makete i Suva, sa taubale meu lako i na Domain Road, meu muri seawall tu ga. Na makete qai vaqo vei au na dua na turaga ovisa. Boy, iko rawa ni colata na kequ tavioka i Nasova? Na gauna ya se sega na binibini tavioka, se na plastic, se isu ga. Qai tamatamani isu lelevu. Io, au na saumi iko. Qai cola au na isu qo, lili ga noqu begi qo, lako vakasamataka mai na makete i Nasova. A vaka mo lako mai Burerua i ke. Na buno, tau sara ga e mata ni vale. Tatara koya na nona taga, qai solia vei au e 5 cents. Au sa vakaraici koya. Ni talanoa qo, au talanoataka tale ga vei iratou na ovisa, au a lai sogota na nodratou veivakalotutaki na ovisa. Mai Nasova, doladola ni talatala ni ovisa, vunau na ikarua ni siga o vunivola levu ni lotu Wesele, ikatolu ni siga o talatala Mo Cakau, ikava ni siga o Kolivuso. Au qai lai sogosogo au na ikalima ni siga. Au qai talanoataka. Kila na vanua, vanua tiko kina qo. Qo dau tatakoso tiko mai kina mo lai volivoli. Au tiko ga e dua main road qo. Noqu takoso tiko ya sega ni, ke mai vosa vei au na Kalou, na tukuna vaqo. Turaga, sega, qo sa na vunau i ke vei ira sara ga na ovisa. Au sa qai talanoataka kina na ovisa ko vakacolata vei au na suta e vioka. Sa soli vei au e 5 cents, sa vakaraici koya tu, au kila. Sa cavuta qo e dua na vosa, e au ina sele nikua. Ga na ovisa e duri tu qo. Au mani lako galugalu ga i vale. Lako tiko na gauna sa toso na All Nations, dua na siga au lai veivakalotutaki o Valau. Au vunau sara i Eli Peceli na hall ni lotu Wesele. Oti na vunau niu sa toro bula sara mai soli bula. Au sa raica ni sa soli bula tale tu ga na turaga koya e vakacolata vei au na isuta e vioka. Sa noqu lewe ni lotu tiko. Suka na lotu au sa kacivi koya, kemuni ovisa? Io. Ni sa tini ena tabacakacaka ni matabana ni ovisa? Io. Au na talanoataka vei kemuni e dua na italanoa. Au qai talanoataka vua, dua na siga, dua na cauravou lako tu mai na makete, na qai vakacolata vua na isuta e vioka. Yaco na sova, qai tukuna mo na saumi koya, qai solia ga vua e 5 cents. Tukuna o koya, au sega ni kila, e dina se lasu, tukuna vei au, tukuna vei koya, e dina, io sa guilecava. Qai kaya vei koya, kila na cauravou ko iko vakacolata vua na suta e vioka? Io. Koya sara ga ko sa nomu qase levu tu nikua. Au sa raica na matana na turaga qo vaka sa waitoto, vaqo vei koya. Au sega ni talanoataka qo meu via revenge. Au via tukuna ga ni Kalou e dau vakayagataka na veika beci me vakadinadinataka kina na nona kaukauwa. Veigauna kece au dau talanoataka na italanoa qo me rawa ni challenge taki iko, ke sa cakava rawa vei au na Kalou, e rawa tale ga ni cakava vei iko. Tukuna o koya vei Tevita, iko dau vakamuri ira tu ga na sipi. Sega mada ga ni liutaki ira na sipi. Au qai kauti iko mai mo mai nodra tui na noqu tamata na Isireli. Kalou rawa ni laveti iko. Na ka ga mo na vakadeitaka ni Kalou e tiko ena gauna o lako curuma kina na dredre. Kua ni dau nuiqawaqawa, se laluma na nomu bula, se o kaya, rairai sa vakatara na Kalou meu vakaloloma. No. Ko sega ni vakatara na vakaloloma. Jeremaia 29:11. O yau kila tiko na nomuni yaloqu ena vukumu. Na ka ga mo vinaka kina, sega ni o ca. Meu solia vei iko na inuinui vinaka ena veigauna mai muri. I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil. To give you hope and a better future. Dua tale na kena vakadewa, to give you hope and expected future. Ni o lako mai loma ni bai ni Kalou, na nomu veimataka o na expect-taka ga kina ni Kalou ena sotavi iko ena loma ni bai ni nomu dredre. Au rawa ni talanoataka vei iko na milioni na italanoa. E dina tiko ni Kalou e tiko. A rauta me kaya o Jekope, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Kalou na sotavi iko na bogi daidai. A sa i vuravura cava o tu mai kina. Dredre cava o lako curuma. Ka o kaya beka, talatala, au sa kaya vuniwai ni sa vo ga e 1 na pasede na noqu kidney. O, qori se sega tiko ga ni dredre vua na Kalou. Lako mai e dua na marama cancer ni sucu stage 4, kaya o koya, talatala, au sa stage 4 ni cancer. Au kaya vaqo vei koya, o Lasarusa sa stage 1000. Sa rauta ga ni vakabulai koya na Kalou. Se sega ni dua na ka. Tukuna vaqo ko Meri na gauna sa kaya kina na agilosi, Meri, o iko na kunekune, o na vakaluveni. O na vakasucu mo dua na gone tagane. Vakayacani koya me o Jisu, ni sa i koya ga qoka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Vaqo ko Meri, na rawa beka vakaevei? Au se bera vakadua niu veikilai kei na dua na tagane. How can this be, for I am a virgin? Qai vaqo na agilosi vei Meri, Meri, with God, all things are possible. O, na Kalou ena rawata me sotavi iko na ka sara ga o lako curuma tiko ena mataka, ena ka bogi ni siga daidai. Dakuinuku, na Kalou ena veisautaka vakadua na koro qoka. Na ka e sega tu ni dau saravi ena saravi. Ira na nomu kawa, Dakuinuku, era na lai yacova na vatagedegede ni vuli cecere. Era na cakacaka vinaka, era na vakalougatataki. Na ka e se bera vakadua ni yaco i ke na yaco. Ni oti na veivakalotutaki qo, vakadeitaka ga ni Kalou e tiko ena loma ni bai ni nomu dredre. Da raica tiko na drama, na cauravou mai lagilagi. 40 vakacaca na yabaki, na ciqoma tu na siliva kei na koula. Na dodo sa qai dodo ga vakavinaka. Me yacova ni rau lako yani o Pita kei Joni. Tukuna vaqo ko Pita, vakaraici keirau mai vakavinaka. Look at us! Rai na turaga qo, kila koya. Qo qai matai ni tamata me tukuna meu vakaraici koya. Kila koya na dua na ka ni sivita tale na ka era solia tiko vei au. Qai karua ni yaco vosa, sega vei keirau na siliva se na koula. E dua ga na ka e tiko qo vei keirau. Rogoca na ka tukuna tiko o Pita. E dua na ka e tiko. E tiko vei keirau. Ka sivita na koula kei na siliva. Na yaca i Jisu. Tu cake ka lako. Qai lade rika, rokova na Kalou na turaga oqo. Baleta ni tiko ga na Kalou. Tukuna tiko o Jekope, tiko ga i ke na Kalou. O yau ga, au sega tiko ni kila. Dua na ka, na Kalou. Dua na marama a coqa, draiva, na kaukauwa na impact ni coqa ya, ni namuraka na ketena na uli. E vakacacana kece vakadua na nona kato ni gone. Lai sele, biu tani na kato ni gone. Vakawati tiko na marama oqo. Dua na siga sa lako mai o koya, mai kerea me masulaki ni via vakaluveni. Talanoataka o koya ni sa biu tani na kato ni gone. Sega ni noqu bisinisi na kato ni gone, noqu bisinisi ga meu tukuna vua ni Kalou se bera vakadua ni dua na ka e dredre vua. Kila na marama ya, na gauna oqo sa yabaki 2 tiko na luvena. Ni a bulia tale na Kalou e dua na kato ni gone vou. Baleta na veidredre kece o curuma, na Kalou e tiko. Ko se bera vakadua. He will never change and never fail. Ka ga mo cakava na bogi nikua, kauta mai na nomu ivalu vei koya, mai kauta lesu na nona qaqa. Kauta mai nomu icolacola vei koya, mai kauta lesu na nona vakacegu. Tukuna vaqo ko Jekope, a tiko ga i ke na Kalou. O yau ga, au sega tiko ni kila. Na Kalou e tiko na veigauna kece o lako curuma kina e dua na dredre. Na gauna sa maca kina na wai, a parofisai ga o Ilaija. O Ilaija. Koya a parofisai. Na iMatai ni Tui wase 17. Me vaka sa bula ko Jiova, tukuna o koya vei Eapi. Koya ko na bula o Jiova, koya ko sa tu i matana. Ena sega ni lutu e dua na uca se lutu e dua na teigo e Isireli me yacova na gauna au vosa tale kina o yau. Sogota na lomalagi na Kalou, sega ni dua na uca, sega ni dua na teigo. Mate na manumanu, mate na tamata, sega ni dua na teitei. Duri tu o Ilaija, sa basika na Kalou. Kaya vaqo vei koya, lako tani eke. Qai qara vaka i na tu e cake. Qai lako ina ulu ni Joritani, mai na wai mai Kerici, lai vunitaki iko i kea. Au na vakarota na reveni me na vakani iko mai kea. Go away from here and turn eastwards. Hide yourself by the brook of Cherith, the head of the Jordan River, and I will command the ravens to provide for you there. Lako Ilaija lai vuni. Vanua e vuni yani kina, tawa tu mai kea na wai. Sa maca na wai e Isireli. Ia na Kalou rawa ni lako vata kei iko ena loma ni bai ni nomu dredre. Mataka lailai sara, tagi yani na reveni me ra kau lewe ni manumanu yani kei na madrai. Bread and meat in the morning, bread and meat in the evening. Na veigauna kece mo vakadeitaka ni tiko na Kalou ena veigauna lako curuma kina e dua na dredre. Koya e tiko. Au sega ni kila na cava lako curuma gone yalewa. Kalou e tiko. Turaga kei na marama, kemuni na vakamatavuvale, vakawati, tu beka na bili lelevu, sega ni saumi rawa, so na bisinisi sa sega ni cici vakavinaka, nodra vuli beka na gone sa tatao, qori na dredre kece, na Kalou e tiko. Me rawa ni tukuna vei iko ni o koya rawa ni sotava na nomu leqa, rawa ni valuta na nomu ivalu, na Kalou e tiko na veigauna ni nomu dredre. Na gauna sa kila kina o Jekope, vakasausau mada vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni tiko na Kalou, qai vakaduria o koya na vatu ga koya e nona kali. Qai lumuta, qai tukuna o koya, sa yaca ni vanua oqo ko Peceli, na vale ni Kalou. A yaca ni vanua e liu o Lusa. Qai vale ni Kalou. Qai tukuna o koya, na vosa e tukuna tiko qoka, ni a tiko ga i kea na Kalou, au ga au sega tiko ni kila. Qai biubiu mai kea o Jekope. Qai tukuna o koya vua na Kalou, kevaka o ni lako vata kei au ena ilakolako oqo, lai vakalesui au bula mai na vale ni tamaqu, na ikatini ni ka kece ga o ni solia vei au, au na solia vei kemuni. Se sega mada ga ni dua na nona ilakolako. Me cava qai lai yalataka tu kina o koya na ikatini? Sega mada ga ni dua na nona vale. Sega mada ga na nona itutuvi. Sa raica o Jekope ni sa tiko na Kalou, ka kece sa na vakalougatataki kina. Nona lako yani, a se o Jekope, qai lesu mai sa dua mai na matanitu, sa o Isireli. Na Kalou ena vakalougatataki iko na bogi edaidai ena veivakalougatataki ni dua na matanitu. Na ka ga mo cakava, lako mai vei koya ena bogi edaidai. Na Kalou e tiko ena veigauna kece o lako curuma kina na dredre. So ni tiko na bogi edaidai ni sa vakayalia tu nomuni imatai ni loloma vua na Kalou. Levu na backslide. Nomuni bogi na bogi edaidai. Ra na da kaya beka dua na ivukivuki ni backslide, ya? Na ka e cakava ni a lasutaka na tamana dina. Ni o koya o Iso. Sega. Na ka kece a sa kila tiko mai na Kalou. Na gauna rau yavala tiko kina na gone, tukuna na Kalou vei Repeka. Rua na matanitu. Koya gone, ena liutaki koya, koya qase. Qai lesu mai o Jekope, qai vesuka na agilosi. Tukuna na agilosi, o cei na yacamu? My name is Jacob. Now you no longer Jacob. Your name is Israel. The multitude of blessings. Qai taroga o koya na Kalou, tukuna vaqo o koya, o cei na yacamu? Tukuna na Kalou, sega, tukuna taroga vei au, o cei na yacaqu. Na yacamu ga me sa veisau. Mai na veivakaisini ki na veivakalougatataki. Mai na loma ni bai ni le dua ki na loma ni bai ni dua na matanitu. Me yacova mai qoka ni vinakati me vakalougatataki o Isireli, era na cavuta na Kalou i Aisake, Eparama, na Kalou i Aisake, Kalou i Jekope. Mai vei Jekope sa qai sucu mai kea o Tevita kei ira kece na Isireli me yacova na gauna oqoka, se nodra ivakatakilakila tu ga, the Star of David. Baleta o koya tekivuna na matanitu mai na dua na tamata, dua na matanitu, a tekivuna na matanitu ya mai na nona a kaya o koya, a tiko i ke na Kalou. E au ga au sega tiko ni kila. Na Kalou sa vakarautaka na draki totoka me da lako mai kina vua. Au kila ni sa yaco tiko yani vei iko na Kalou. Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. Au dau ni rogoca beka noqu talanoa niu dau vunau na television. Ni au a paralasi. Sa ra kaya na vuniwai ni sa sega ni rawa. Sa na wawa mate tu. But sa vuca na sui tu ni dakuqu. E dina na vuniwai. Baleta ni vuniwai. Ia lasu ga baleta ni tamata. Na lasu na tamata kece ga ena dina duadua ga na Kalou. Ia au sa tu cake tale tiko qo, au sa mai vunau tiko vei iko. Sa dua tale na sui tu vou ni dakuqu, sa solia ga na Kalou, baleta na veigauna kece meda na vakadeitaka ni tiko na Kalou. Kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu paralasi, dou biuta na Facebook. O ira tabacakacaka sa paralasi. Dou biuta na wheel, ni tabaki au niu tu na wheelchair. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. Au sa tu cake tu qo ka meu vakadinadinataka na veigauna kece meda kila ni dau tiko na Kalou ena gauna o lako curuma kina na dredre. Da cuva ena masu. Turaga, vinaka vakalevu. Au sa vakila ni oni sa tiko ena loma ni rara oqo. Au sa raica na nomuni iserau. Au sa raica tale ga, Turaga, na ligamuni e sega ni lekaleka me ia na veivakabulai. Au sa raica tale ga na noqu Kalou ni sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi nikua. Mo ni rokovi na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Au se via vunau vakabalavu, na Yalo Tabu sa kaya, cegu me rawa ni cakava na ka au vakayarayarataki ira mai kina. Kalou sa vakarautaka tiko e dua na ka me baleti iko na bogi daidai. Vakarau dua vei keda na sere ena bogi ni siga nikua. Ena 2 ga na miniti na noqu veisureti. Vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sega beka ni na lako cake mai. Kalou e tiko qori e yasamuni. Me vaka e kaya o Jekope, a tiko na Kalou. O yau ga au sega tiko ni kila. Vakarau laga na sere qo. Biuta na vanua o tu kina. Mai kauta lesu yani na pasala ni nomu vinaka. Sa vakarautaka tu na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Au sega ni sureti iko me daru mai lotu vata. Na matalotu o lewena, qori na isukusuku lotu vinaka. Lotu tiko kina. Sega ni rawa ni da na lotu vata kece. Kevaka e dua e kaya ni ca na matalotu o lewena, o koya sega ni kila na iVola Tabu. Ena duidui na matalotu. Qai digitaka Jisu, ka tiko mai vale. Lako mai. Qo na gauna koula. Mo mai kauta lesu kina na ka o vaqara. Mai biuta i loloma ni rara qo na nomu ivalu, nomu dredre, nomu icolacola. Cauravou, goneyalewa, sa dredre beka na biuta na drugs. So beka na ka e veicalati ena loma ni matavuvale. Ka ena sotavi iko ena bogi edaidai. Vakacegu, na vakacegu, na vakacegu. Vakacegu e tau ga mai vua na Kalou. Ka sa cakava vei Jekope, ena cakava vei iko. Vinaka Jisu. Sa vakarau cava tale na veisureti. Ke o tiko mai vale, lako mai. Mate ni suka, cegu oca, mate ni batabata, leqa ni duru, mate ni milamila, cancer, ulcer, arthritis. Come to Jesus. Vinaka Jisu. Sa vakarau cava na veisureti. Ke sa yavala tiko na yalomu, na Kalou e kila ni na sotavi iko ena bogi edaidai. Lako mai na wekaqu. Kua ni o madua. Dua na ka o na sega ni o na raica kina na kaukauwa ni Kalou, kevaka o madua. Tukuna o Paula ni sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Ni o sega ni o madua, o na sarava na kaukauwa ni Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka Jisu, lako mai. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu. Au sa raica na iserau ni Kalou. Au sa raica tale ga na liga ni Kalou ni sa tiki me veivakabulai vei kemuni na tauvimate. Kalou sa wanonovi iko ena bogi nikua me totaki iko. Lako mai vei Jisu. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Kena iotioti vakacegu. Vinaka vakalevu Jisu. Sega tale ni dua na vakacegu me vakataka koya. Solia o Jisu. Filipai 4:7. Ia na vakacegu ni Kalou, uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito na Jisu na nomudou Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Sa cava na sere? Na ikalawa vinaka duadua na lako mai vei Jisu. Na gauna sa tagi tiko kina o Patimeo, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." He called out the two covenant name, Jesus and the Son of David, and the mercies of God. E kaya o Jisu, "Come to me." Sa yaco yani vei Jisu qai tukuna o koya vei Patimeo, "Tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you." And that blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus answered, "You receive your sight. You can receive your healing." O na bula ni o tauvimate nomu lako cake mai nikua. O na kauta ni nomu dravudravua, o na vutuniyau, nomu sa lako cake mai nikua vei Jisu. Sega ni o lako mai vei au. Na ka kece o gadreva, na kena iwali ga na ikalawa o sa taura mai. Vakarau mo na ciqoma na ka kece o gadreva na bogi edaidai. Daru na masu ni vakatutusa. Iko vata kei au e daru tamata ivalavala ca. Daru sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Roma 3:23. Valavala ca na tamata kece ga, sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Daru na vakatutusa vua na Kalou. Baleta ga ni daru tamata ivalavala ca. Kalou ena bokoca na nomu ivalavala ca. Koya na sega ni cula vata na isulu vou kei na isulu madra. Sega ni taloca o koya e dua na waini vou ena tavaya kolimanunu makawa. Boba na matamu. Ke o kaya, talatala, au dau vakatutusa ena veisiga, sega ga ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa tiko ga ena gusumu. Roma 10, tikina e 9 kei na 10, ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Boba, vakanamata vua na Kalou, vakarautaka na yalomu, vakatutusa mai na vu ni yalomu, vakamurimuri au ena qaqa ni masu oqo mai na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa gadreva dina na vinaka. Au gadreva na bula. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na bogi nikua, Turaga, au sa biuta e dua na vakatulewa meu sa na tauri kemuni Jisu, ka muria na mawe ni yavamuni. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni sa rogoca na noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa vakalougatataki ena yaca i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. O ni a kaya, ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Nikua sa nomuni nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa, sa nomuni na nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Turaga, au sa masulaki ira na tauvimate, ni vakabulai ira ena bogi ni siga nidai. O ira na sotava na dredre ni matavuvale, kemuni na vatu era cata na matai, o ni sa ivakadei ena tutu ni vale. O ira lako curuma na bula dravudravua, kemuni a kaya vei Akai, nomuni na siliva, nomuni na koula. Kemuni a kauta mai na soli nei Pita mai na gusu ni ika, ni vakaraitaka mada na nomuni kaukauwa, ni vakavutuniyautaki ira, ni sogata botana na taga e cicila. Ira na gone vuli, ni vakaikuritaka na vuku me ra pasitaka kece na nodra veitarogi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sega wale ga ni veitarogi na yabaki qo, na veitarogi taucoko. Era na yacova na university, era na vakoroi, era cakacaka vinaka. Mo ni rokovi kina na Kalou. Sa vakasulaka na dela ni vanua vakaturaga oqo. Au sa raica oti na nomuni serau. Ni sa dolava e dua na katuba, sega ni dua na tamata ena sogota ena loma ni koro oqo. Na veika vivinaka era se bera vakadua ni bau sotava, me tekivu nikua lako yani era sa na sotava, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na tauvimate, ni tarama na uludra kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na mata, na sui, na daliga, na domo, na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na katonigone, na kuli Turaga, na sucu na noqu Kalou, na sui tu, na duru, na quralasau, na ilokiloki. Sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Na dua na tiki ni pepa ratou na kauta wavoki tiko yani na dauniveiqaravi. Vola mai kina na yacamu kei na ka o kerea. Oti qo sa da na qai masu tale. Na qaqa na ka o kerea qai o biuta na tiki ni pepa. Ni raica mo na vakamacala mada ga loma ni 5 na miniti. Na Kalou e sa pasalataka tu mai na ka kece me baleti iko, ka vakatokai tiko the glory of God. Na loma ni glory a tiko kece kina na ka kece me baleti iko ena veisekodi. Io, qai dua na ka qai cakava na ivalavala ca. Ko na Roma 3:23. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Ni gauna o tara kina na ivalavala ca, iko sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Sega tale ga ni sereki mai na pasala ya. Ia era tukuna kina o Solomoni ni Kalou e rogo ni cava? Vunia na ka. Kena vavalagi, the glory of God is to conceal a matter. Aisea 6:3, tukuna o Aisea kena vavalagi, Holy is the God Almighty. The whole earth is full of his glory. Na veivanua kece o tiko kina, tu kina na glory ni Kalou. Sega ga ni kasere rawa, baleta ni tiko na ivalavala ca. Ya ko qai lako mai kina o Jisu, nodatou vakatutusa ya, me rawa ni duri o Jisu na maliwa ni cavuka ya, na qai sereka mai o koya na pasala ya kei na nomu bula. Ni duri o koya na maliwa kei Patimeo kei na glory, sereka mai o koya na yaloka ni matai Patimeo qo. Tukuna o koya vei Patimeo, receive. Baleta o koya ga solia. Receive your sight. Na bogi edaidai, na masu ni vakatutusa ya, vakadeitaka sara ga vua na Kalou. Vica na ka mo na cakava va. Matai, lai wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Baleta ni o wili Vola Tabu na kaukauwa nomu vakabauta. Iko na sega ni rawa vakamalumalumutaki Setani ena nomu lotu, tutu vakalotu, vakamatanitu, vakavuli, vakoroi, no. Tukuna vaqo na imatai ni Joni 5:4, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. The world ya o Setani. It's your faith. And faith comes by hearing, by the word. Ni o wili Vola Tabu vakalevu, kaukauwa nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaki Setani. Kena ikarua, vakalevutaka nomu masu. Ni levu nomu masu, ena rere o Setani. Koya e dau rerevaki ira tamata dau masu. Baleta na masu o dolavi lomalagi. Ni levu nomu masu, iko na dolavi lomalagi tu ga. Tovolea me basika mai o Setani, ratou na sotavi koya na lewe i lomalagi. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca, na Kalou sa bokoca nomu ivalavala ca. Vakadeitaka ya. Kena ikava ga lai lotu. Na matalotu o lewena, lako vei talatala, se o vakatawa, se o father, se o cei ga na iliuliu nomu lotu, lai kaya vei koya, au sa veisau, meu vakayagataki ena loma ni lotu. O na qai raica ni Kalou e sega ni sauma na dadabe i valenilotu, e sauma ga na cakacaka. Lai cakava dua na cakacaka, qiri lali, lewe ni matasere, mataveitokani, soqosoqo ni marama se turaga, se o lewe ni soqosoqo cava ga, Sunday school. Mo rawa ni o cakava e dua na ka me vakalougatataki iko kina na Kalou. Sogota nomu katuba ena siga nanoa, na marama, na iKarua ni Tui wase 4, marama koya voleka ni mate. Sa mate na watina qai sa vakarau bubula luvena. Qai tukuna o Ilaisa, dou kauta mai na waiwai kei na kuro lala, dou qai sogota na katuba mai dakumudou. Guilecava nomu siga nanoa, tekivu na dua nomu ilakolako vou vata kei na Turaga. Maroroya na nona savasava na Kalou, vata na Kalou dau vakaiukuuku ga ena loma ni bai ni savasava. Nona iukuuku na savasava. Ena loma ni bai ni savasava dau cakacaka mana kina o koya. Matai na Lako Yani wase 15, 11, o cei na Kalou ena tautauvata kei kemuni? Ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki. Vakaiukuuku ena savasava, o ni sa cakacaka mana tiko. Ni o maroroya na savasava ni Kalou, na cakacaka mana ena yaco tiko ga nomu bula. Ena veigauna taucoko. Nanuma, iko sega ni o vurevure ni nomu bula. Sega ni vurevure nomu bula o vuravura. Se nomu cakacaka, se nomu koroi. Nomu cakacaka kei na ka o rawata, ya na support ministry kei na ka e kacivi iko kina na Kalou. But God is the source. He is the source of your total supply. Na ka ga mo cakava, sema tiko ki na source ya, me rawa ni drodro tiko mai kina vei iko na veika vinaka. Na gauna sa mate kina o Jisu, ko sa lako ena liga matau ni Kalou na Tamana, lai tiko i kea. Ni datou na masu qo nikua, na vaqo ka vei Tamana o Jisu, Tamaqu, na masu e caka tiko mai dakuinuku ya, au sa mate oti kina. Solia vei koya na ka e gadreva. A na ka cakava tiko, intercede tiko o koya me iko vata vua na Kalou. Daru vakarau bobo, cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ni bera ni cava na vula o Sepiteba. Cavuta na ka sara ga o sega ni rawata. Noqu vale Turaga, noqu idini, na kena waqa, noqu bisinisi, na noqu milioni. Cavuta e tolu na ka. Baleta o Jisu kaya vei Patimeo, na gauna sa yaco mai kina vua, o sa yaco mai vei Jisu qo. Tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tukuna, kakua ni maduataki koya ko tu e yasamu. Kaya koya kerekere na qai soli. Sega ni o vakananuma ga qai soli. Sega, o mo cavuta vua na Kalou. Koya na ka o cavuta na tolu na ka ya, solia vei iratou na talatala, me ratou na vola, me rawa ni vakadinadina ni tiki ni siga nikua, ni o a kerea dina vua na Kalou na tolu na ka. Bobo taucoko, laveta sara na ligamu imatau. Na lave ni liga e rua na kena ibalebale. Surrendertaki iko. You must totally surrender your life to Jesus. Kena ikarua, na receive victory. Ni laveta na ligana o Mosese, ra qaqa na Isireli. Lutu na ligana, druka na Isireli. Laveta na liga imatau. Turaga, vinaka vakalevu na bogi edaidai. Cavuta sara e tolu na ka vua na Kalou ni bera niu masu. Ena cakava na Kalou, sa vakadinadinataka na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. E cakava dina na Kalou, baleta kaya koya ka dau ni sereka e vuravura, na sereki mai lomalagi. Au sa sereka tiko yani qo, cavuta e tolu na ka me na cakava na Kalou mai lomalagi. Turaga, vinaka vakalevu na tolu na ka era sa cavuta edaidai. Era cavuta na ka era sega ni rawata, ia o ni rawata na Kalou. Vanua era cava kina, ni sa tekivu kina. Ni sotavi ira Turaga, me vaka na nomuni Kalou dau veisotavi. Valuta na nodra ivalu, colata na nodra icolacola. Sotavi ira Turaga, baleta ni a kaya Turaga, ni o ira oqo era nomuni, ni a kaya, ira kece era sa lako mai vei au, sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Vakalougatataka na nodra gagadre. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vakila ni sa sotavi na tolu na ka era kerea edaidai. Ia keimami yalataka na gauna ena sotavi kina, keimami na vakacerecerea ga kina ena yacamuni. Ena sega ni dua ena nona dokai, o ni na dokai ga na Kalou. Vakalougatataka na bogi edaidai. Vakalougatataka na veimataka ni nodra bula, nodra matavuvale, nodra ivurevure ni bula, nodra kawa, kei na nodra veimataka. Vinaka vakalevu na vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team. Vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito. Na koniferedi sa voleka tiko qo, koniferedi ni lotu Wesele, nodratou koniferedi Turaga na Pentecost, ratou na apostle Turaga, na koniferedi ni New Way, ni vakalougatataka na koniferedi taucoko, me yaco kina na nomuni lawa, vakayacori kina na lomamuni, vakalougatataki na matabose Turaga, mo ni rokovi kina na Kalou. Vakalougatataka na itikotiko vakaturaga e Dakuinuku, ni vakalougatataka na veiliutaki. Turaga, ni sereka na veivakalougatataki, na vinaka ena veimatavuvale taucoko. Me ra na tukuni yalotaka ni ra sega ni sureti keitou, era sureti kemuni. Io kemuni Turaga, ni a kaya vei Solomoni me vola ni o koya sa kunei kemuni, sa kunea na bula. Vakalougatataka nodratou bula na media team, nodra bula na vakarorogo mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Me sa neimami vata na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu ni Yalo Tabu me neimami nikua ni mataka, kei na veigauna kece ga ni neimami bula, ena matamuni o ni kila ni se vo, kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Kua ni o lako, me volai rawa mada na yacamu. E so na ka e gadreva tale mai na tolu na ka ya, qai biuta vei iratou na talatala. Na ka au sa vakatauvataka tiko na uca, me rawa ni sotavi mada nomu gagadre ena bogi edaidai. Lululu vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, nanamaki, daru qarava vakavinaka na nodaru Kalou. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena bogi ni siga edaidai.